Good morning, sir. Kumríksudung Mising régam, ngo Mesor bí, nolu kaladung Mesor Vlog sok video ngém. Silo ngolu léngkanpé nolum ngoluk am lenam rígboko. Mising homaj sé ngolukké appíngéi besibhagéi ngolukké arígé ildodak. Odokké lekkem ngoluk kapkap arígé midagaji appíngé ngo silo lupé. Odokké simsiro arígé ngolukké bohut poriborton hoise. Video sém skip mapé kalu dega. Lekelokkébong ngoluk Mising régamé dolulo kangkano mépo sakpola, kebang mépo sakpola appíng lékop dudagai. Sékaiké arígé miyémílo appíngé gídum sulidogai. Ba jikunu ageré gerlagom ngolu ngokké bíkkém na kinmapé goksuka amunsugela appíngé lékop agerém gerlagai mépo sakpola. Simsiro kintu édé poribek dé aso asopé yokla gídungku, doludokké ngoluk town lok ager gerdém ngolu gerbomdung. I am sorry. Good morning, sir. Odokké? Barikha ngayémílo agoddo lekkem ngolukké nidom monamém aríglo tatbekdagai, dokké sísang mímbír kídídok amda lenam oi nidomém ngolu lekkem tatbekdagai. Simsiro aso asopé édé bulu yokbomna gídung. Sékosin sékomsin haiko amunsumang, goksudagom bagémpé gílímang. Odokké édémpé ngoluk Mising régam sé aso asopé amda lenam sé poriborton dung. Ngoluk aji dakdo Bohag dokkébong ngolu além gídungai, rokompé darabla, simsiro aipé dari dak rekila sasta padisin, aso asopé aima ibomdung ngoluk Mising régam nok tani lokkésin. Lekkem ngolu lomna darabla lomna alkol gíbekdagai. Odokké simsiro tractor lennanggula polo pum agerdém polo appodo ngolukké ager gerapakdung. Silo ngoluk amda lenam rígbosopé ngolu taniyém 10-11 jonikom goktagai, aro kapé ngabamdagai, appíngé mépo sakpola yirsé semanna kapé lekaji appíngé édémé kal pote ajjoko. Odokké sé ngosin ledung, odokké ngok omédé sin ledung, ngok omédé nolu appíngé kabegé dupak. Ngok omédok boyok dé upak 3 years hoise mane, 3 bosor kidung émnagom bí, appíng hok bí lenam dém kabola bísin ajin kokang botu. Gímínna lemíndu bonna. Kintu aro pé lekinmang, émnagom bí mane nanyidok lédílo, ba bike rédok lédílo, lekol gílen dubong sé, ngok omédé lang ledung, appíng kalík teka. Aji dakdo aipé bí bukkém tayumdagai, bukkém tujédé sumangai. Séka jodi buka anggela gangko kom odopésin mane bí boko sumangai. Ngomsin ba anédémsin, anédok ruidopésin gamangai. Nakko manying bí nanyi débím kapé ané pikai to song kinmang. Bí manying bong kangkano amdangam leka sudungai mane. Odokké ngom video bonaigen malik tagai. Ngom bikekko kumno dungmang. Odokké édém kanggela asin sa dakil silubum gíbodak. Ka manying ké video ram bait kasugekula. Eibar sin papa ngosin video ma mokol gíyé, amdalé kol gíyé émna gímuna gíta. Video lanam sé rékídí kabotomang, ngok ag latsunam mang, akonam lanmotak, odokké appíngé kalu téka, aipé nitom mojoné ngok nani akosin gídak. Kintu ngo dumíl nitom dém momang, rékila ngo gípak payeku, ngo gípak kumlo ngo kairé video dém latbidung, kintu video dé démarpé sol domang. Émdaggom nolukké olop appíngém nitom dé aipé tatporo tatto rékila ngo malík bitubonna. Appíngé ajjoko tallapé nitom dé aipé tatporak. Oi nitomé. Oi nitom démé ajjoko tallík pola appíngé. Kanémpé. Kanémpé. Ngolukké sé ommo, atér ommo bí ledung. Kangkané. Amdalé léngkídé sém ajjoko sangko tíra subopé. Sé video sém sogolo médubong. Odokké video séka bikasi comment section bo comment banama mitpanyoka. Odokké séka jodi subscribe mamílo subscribe bilangka. Lupa sémyam ayané video ko nolukkolopé boma biyeko émna ngo lugela. Silokam sogolo médubong.